Niam laus Lais Las, koj los teb chaws no koj los muaj hauj lwm los yog koj los saib peb xwb os? Kuv los teb chaws no kuv xav tias kuv los nrhiav txiv yuav ntag no hos. Ua nkauj nam, niam laus los tag npaum ntawd es niam laus txawm hais tias yuav los yuav txiv teb chaws no puas muaj tus kawm yuav niam laus lawm na? Neb hais li tab sis kuv haj tseem zoo zoo nkauj, ntsej muag haj tseem mos mos zoo li cov hnub nyoog muaj 13 14 xyoos thiab hos. Niam laus, nyob Amelikas twb muaj txiv coob cas koj ho tsis yuav, koj thiaj xav tias los yuav txiv nyob teb chaws Nplog no mas? Cov txiv teb chaws Amelikas tib co niag liam liam li, nws xav tau yus thaum hluas xwb, nws yeej tsis hlub yus tiag li os. Niam laus, koj zoo nkauj tob tob, tsam tsis muaj tus zoo nraug tob tob los phim koj ntuj ua npog teb ua rog ne. Niam hluas Npiaj, txhob poob siab os. Yog teb chaws no ntuj ua rog teb ua npog thiaj tau cov txiv mos mos hluas hluas los mas. Maiv Npib thiab Nkauj Nam neb tuaj thiab los? Wb tuaj, wb tus niam laus tim Amelikas los wb coj tuaj saib nej os. Koj tuaj thiab los tus niam tais? Tuaj, tuaj saib koj. Niam tais, yog tias nej tuaj saib peb no ces los peb zaum nram no, muaj dab tsi peb mam tham. Niam tais, koj los no yog muaj lwm dab tsi los yog los saib peb xwb os? Twb yog tsis muaj tus hlub, kuv yuav los nrhiav tus hlub no ntag. Niam tais, peb twb tshuav ob peb tug tub hluas no thiab, koj sim los saib seb koj nyiam leej twg mas. Kuv nyiam tus zoo nraug tob tob ntawd, ntsia ntxim hais tias nws haj tseem mos heev, thov nrog tham lus puas tau? Tau kawg mas niam tais, ntshe tsam koj tsis nyiam kuv xwb os. Thaum kuv pom koj, kuv nyiam koj lawm tiag, ua rau kuv lub siab mob ib teg, ua rau kuv hluas los lawm hov ntau. Twb laus laus li koj lawm, tsam kuv tham koj, peb luag chaw yuav hais wb ne los? Kuv kam los puag tim Amelikas los diam es, yog hais tias kuv tham koj yeej tsis muaj neeg hais wb li os. Niam tais, hais dab tsi li koj na? Es ua ntej koj yuav tuaj nrog kuv hais lus no, koj twb muab iav los saib koj lawm los tsis tau? Kuv twb saib iav tag lawm, kuv cev nqaij daim tawv laus laus los kuv lub siab haj tseem mos mos hov. Honey, tos kuv thiab mas, cas koj khiav kuv lawm? Honey, tos kuv thiab. Tus me hluas nraug, txawm koj muaj hluas nkauj thiab tsis muaj los kuv yeej tsis paub. Txawm li cas los koj yog kuv ib nplooj siab sov nyob rau lub teb chaws Nplog no. Kuv yeej yuav kom tau koj mus ua kuv tus txiv nyob rau teb chaws Amelikas xwb. Honey, cas tuaj ua si qhov no xwb es cas tsis yaum kuv li, kuv nrhiav nrhiav tsis pom koj qhov twg li. Yawg, zaum no neb tsis pab kuv ces ntshe yuav tsis dim li os zaum no na. Koj txhob ntshai kuv mas, wb mus zaum pem cov nplooj lawv pua pem no. Thaum kuv hnub nyoog 14 xyoo kuv tus thaub los yuav kuv coj kuv mus tev ntawv, nim no kuv tij li los yuav koj mus tev ntawv thiab ntag. Ob tug niam hluas, kuv nyiam tus tub hluas ntawd heev, yuav ua li cas kuv thiaj tau nws ne? Vim lub caij nyoog ze zuj zus, yuav txog lub caij kuv rov qab mus tim ub lawm. Niam laus, yog li ntawd koj xav yuav nws heev los? Ua ntej thaum kuv yuav mus tim ub kuv yuav tsum yuav kom tau nws tso hos. Niam laus, yog tias koj nyiam nws tiag peb mam li mus taug kev txhom seb puas tau nws los rau koj. Tsuas pom txiv neej es tshov poj niam xwb, yog poj niam mus txhom txiv neej ntshe tsis zoo os. Ntuj, ob tug niam hluas, nim no ntuj ua rov teb ua rais, poj niam los yeej muaj cai mus txhom txiv neej ib yam thiab los mas. Tuaj txog mas neb nrog kuv txhom tiag tiag na. Ua li os niam laus, tsis txhob poob siab, wb mam li pab koj txhom kom tau. Neb nyob neb ntes na, neb txhom tiag tiag tuav khov khov na, es kuv mus nkaum lawm tsam tuaj pom kuv. Niam laus Lais Las, kav tsij los, wb txhom tau lawm os. Tsuag tsuag los pab wb os niam laus Lais Las. Koj txhob nti, koj txhob khiav khiav kuv. Txawm li cas los kuv yuav coj kom tau koj mus ua kuv tus txiv nyob rau teb chaws Amelikas xwb. Tuaj txog tod lawm tiag yog. Kuv npaj hlua tuaj. Tog twg yog tog ntev? Tog no tog ntev los? Tuaj txog neb pab tiag tiag na. Neb kav tsij npaj, pab tiag na. Ua tau diam os, zaum no koj yeej khiav tsis dim kuv li. Kuv yuav tsum coj kom tau koj mus nrog kuv nyob rau teb chaws Amelikas ua kuv tus txiv xwb. Sim neej, pab kuv, koj yuav pab kuv ces pab zaum no, koj tsis pab kuv ces zaum no kuv tsis dim li os sim neej. Pab kuv. Nkauj Nam, kuv hais tus tub hluas ntawd twb tsis phim niam laus ces cia peb mam mus nrhiav tus tshiab thiaj li phim niam laus mas lawm. Kuv nyiam nws lawm, yog nws tsis kam yuav kuv, neb pab nrog kuv mus nqis tsev hais. Neb xav tau dab tsi, kuv mam pab rau neb. Yog tias peb txhom tsis tau peb mam mus nqis tsev hais kiag xwb. Yeej yuav tsum tau mus ua koj tus txiv nyob Amelikas xwb los mas. Cas los koj nrog kuv hais kom tau lawv tus me tub nrad rau kuv, vim qhov kuv nyiam nws heev. Kuv lub sij hawm los tshuav tsawg tsawg lawm thiab kuv yuav rawm mus sab tim ub. Ua li mas kuv mam li pab koj hais kom tau lawv tus tub rau koj xwb na. Ua li. Nyob tsev os niam thiab txiv, qhib qhov rooj os. Twg los tsev os? Tuaj los tsev os. Niam, nqis mis nqis hno, nqis mov nqis zaub, ces lawv yuav 5 phav lus las li teb li chaw no na. Ntxhais Phij Laj, peb niam peb txiv os. Peb niam hlob txiv hlob, peb niam ntxawm txiv ntxawm na. Kuv yuav koj lawm ces kuv yeej yuav hlub koj, kuv yeej tsis pub koj txom nyem li. Kuv nyob tim ub los kuv twb muaj nyiaj laus noj thiab, es koj nrog kuv nyob, kuv yeej yuav hlub koj mus tag ib txhis os. Txhob quaj. Kuv yeej siab ces kuv saib ntxim zoo li koj ntsoov luaj, tsis yog nag hmo pog Hmoob Amelikas nyuam qhuav muab koj tev ntawv kiag los? Tseem yuav hais ntsej muag ntsej muag tev ntawv los twb yuav tuag los. Muaj hnub nws tau mus Amelikas lawm ntshe wb yuav tsis sib ntsib li lawm lauj. Koj txhob poob siab mas, nws yeej hlub koj heev li os. Kuv hlub koj, kuv tos koj, cas koj tseem ua li no rau kuv thiab? Siab phem ua luaj li. Paub li thaum ntxov kuv tsis xav hlub koj. Twb yog niag tsov tom pog laus los tim Amelikas los es nws ua thaj muaj muaj nyiaj, nws muaj nyiaj los yuam kuv lawm xwb, nws los yuam peb cov laus lawm xwb na. Ntsej muag twg ne, cas tseem tsoo kuv qhov muag dig cas? Ntsej muag twg cas ces kuv mob luaj ne. Txoj kev no loj dav tag npaum no, kuv niaj hnub tuaj taug xwb na, koj qhov muag dig los? Ob lub qhov muag xwb, tsis pom tib neeg tseem mus tsoo luag. Yog tias tsis pom kev lawm no ces mus rau plaub lub tsom iav rau, seb koj yuav pom lub ntiaj teb no zoo nkauj npaum li cas. Koj ntag lauj, yog tus uas tsis muaj qhov muag na. Ob lub qhov muag xwb twb tsis pom kev, yuav tau muab tshum kom dig ntshe koj thiaj li mus kev ncaj ho. Thov txim, koj lub npe hu li cas qhia rau kuv puas tau? Kuv los kuv hu ua Tauv Huab no. Tsis yog muaj huab es thiaj li muaj cua los? Lam yog hais tias muaj huab es thiaj muaj cua. Muaj huab xwb yeej tsis muaj cua ib sim neej. Cia kuv hu ua ib nthwv cua es koj hu ua ib Tauv Huab. Yuav kom tau cov khoom uas kuv hais koj ntawd. Poj qias neeg, koj tsis muaj qhov muag los cas koj tseem los dawm kuv thiab? Leej twg thiaj tsis muaj qhov muag na, muaj kawg xav tias tsoo no luag lam tsoo xwb mas. Niag tsov tom ntawd nws ib yam tsis los tsoo kuv zog thiab mas. Niag ntsej muag qias neeg ntawd nws mus kev zoo ib yam li niag kab ntsuas ruam ub ruam no xwb os. Yog lawm, nws zoo yam li tus noog ncaws nplej ncaws hau rau ub rau no thiaj li tsis pom tib neeg thiaj los tsoo wb. Koj tseem nrog tus tub hluas no mus ua si thiab ces kuv yuav muab koj txiav txoj kev mus tham hluas nraug na. Kuv niam, kuv mam ua li koj hais os. Sim neej, hais txog ntawm wb txoj kev hlub, koj xav li cas lawm xwb os? Koj puas txaus siab hlub kuv tiag mas? Kuv tsis txaus siab rau koj, kuv yeej tsis raws koj tib tug lwm ntsuav li no. Kuv hais rau koj, koj tsis txhob tuaj ntxib kuv tus ntxhais ib zaug ntxiv lawm. Kuv tsis pub kuv tus ntxhais los yuav nej caj ces Hmoob tsis zoo li nej na. Phauj, txawm kuv caj ces Hmoob tsis zoo los yog cov laus xwb, ho kuv caj ces yeej tsuas zoo xwb os. Me tub, kuv twb hais koj lawm hais tias kom koj tsis txhob tuaj tham cov niag Hmoob xu siab ntawd, kuv tsis nyiam kiag li no ne. Me ntxhais, kuv twb hais koj hais tias kom koj txhob tham cov niag Hmoob caj ces tsis zoo ntawd no ne, koj tseem tham los kuv yeej tsis pub koj yuav na. Kuv los yeej ib yam nkaus thiab, kuv yeej tsis kheev kuv tus tub los yuav koj tus ntxhais thiab niag tsov tom rog. Kuv los yeej ib yam li thiab os, kuv yeej tsis yuav, kuv yeej tsis nyiam koj niag tub los ua kuv tus vauv thiab niag tsov tom nkaj tawv tsov tom dub. Niag tsov tom rog, koj xav kom koj tau kuv tus tub los ua koj tus vauv ntshe yog tiam ob lawm xwb os. Tsov tom nkaj tawv, koj txhob xav tias kuv tso kuv tus ntxhais los ua koj tus nyab yooj yim no na. Koj thiab kuv wb yeej ua poj cuag yawm cuas mus tsis tau li na. Ua cas cuag li txiv tas lawm es cas Hmoob ntawd thiaj zoo xwb los? Kuv niam, txawm hais tias koj kam thiab tsis kam los cia kuv ua tus txiav koj txoj hau kev mus yuav cov Hmoob ntawd. Me tub, kuv twb hais koj lawm hais tias tus nkauj muaj coob muaj ntau, tsis pub koj tham tus ntxhais no cas koj tseem tuaj nrog nws tham thiab, koj tsis paub hnub i nws niam twb cem wb dhau los, nws niam mas heev cuag tus niag maum tsov, phem cuag tus niag maum plis, kuv yeej tsis nyiam nws los ua kuv tus nyab ib zaug li na. Tsis nyiam kuv los ua koj tus nyab los cia txoj kev hlub mam los txiav txim na, txog hnub ntawd koj mam li paub Phauj. Kuv yeej tsis lees koj los ua kuv ib tug nyab, ntshe koj npau suav xwb. Kuv twb koj tias caj ces Hmoob ntawd kuv tsis nyiam, kuv tsis nyiam nws los ua kuv tus vauv na, koj pheej mus dab tsi? Kuv niam, tsum thiab lauj, koj lub qhov ncauj koj mas hais lus ntau dhau, laj laj hnov li os. Txij li thaum kuv ncaim koj los lawm, kuv nco koj heev li os honey. Yog tias koj hlub kuv tiag no ces koj ho xa qhov nyiaj los kuv yuav ib lub tsheb rau kuv caij os. Ua siab ntev tos txog hnub vas thib 30 kuv mam li xa los rau koj. Tau ib ntus no kuv tus txiv pheej hais lus zoo zoo rau kuv xwb. Es nej nyob tim nej, kuv tus txiv puas mus laij thiab puas mus yos hluas nkauj thiab na? Koj tus txiv ces nws tsis txiaj li na, txij hnub koj rov qab ces nws rov qab mus cuag nws tus qub hluas nkauj ces hnub nim no ces nws laij li laij xwb os. Es koj lub hlwb ko es khiav li cas na, koj ces zaum no ces tag lauj. Honey, kuv hnov hais tias koj niaj hnub mus laij xwb no ne. Twb yog lawv khib khib tsam ib pliag koj ho los tos tau kuv tuaj rau teb chaws Amelikas ko, lawv khib khib lawv lam dag ua ntxeev ua nphau dag koj txeb, koj txhob ntseeg lawv na. Kuv mas tsis ntseeg lawv, tsuas yog koj txhob ua li ntawd xwb ces zoo lawm los mas. Os, thov txim, twb yog kuv yuav poj niam los. Yuav poj niam los? Txiv tsis nyob ces koj pab lwm kiag yog li na. Tus ni as. Poj niam thiab. Kuv lwm no mas lwm hlub lwm sim, lwm neb los ua niam ua txiv, lwm sim lwm xyoo, lwm tus zoo zoo nkauj nrog tus zoo nkauj. Koj hu xov tooj mus qhia niam laus los hais tias niam laus los tus txiv yuav niam yau lawm no na, es kom txhob tso siab no na. Muab xov tooj los kuv hu mus tam sim no. Ua ntawd. Nyob zoo os. Kuv hais rau koj tias koj niag txiv yuav niam yau lawm na, es koj tsis txhob tos tos nws lawm os, hais rau koj paub li ntawd na. Ntuj, cas nyob zoo tsis txawj nyob es yuav los mus thab ib tug niag txiv rau Nplog teb, yuav dag kuv nyiaj tag ntau ntau li, mob siab ua luaj li os. Tej zaum nws tsis hlub koj tiag, tus tom ntej tej zaum thiaj yog tus yuav hlub koj tshaj nws, mam nrhiav dua tus tshiab es kuv hais li no rau koj paub xwb os. Kuv tus thaub tsis hlub kuv es kuv mam li los yuav ib tug hluas hluas nyob rau Nplog teb, es seb puas hlub kuv rau yav laus no, cas kuv txoj hmoo yuav phem ua luaj, es nws haj tseem tsis hlub kuv thiab, nws haj tseem yuav niam yau lawm thiab los, es kuv txoj kev cia siab yuav tag li no los. Tsov tom qab neeg, zoo nkaus niag kab tuav cos xwb pheej tuaj ncig teb ncig chaw ua dab tsi thiab no? Koj tus muaj hauj lwm zoo yuav pem sij wb haus lawm. Me ntxhais, es koj dawb mos luaj ko koj puas ua tau peb nyab os? Phauj, kuv los kuj tsis zoo nkauj thiab os. Phauj, koj tseem hluas kawg li thiab yom. Laus li no lawm koj tseem qhuas kuv ua ntxim thiab ib ce ua luaj li. Kuv thov qhuas koj yog ib tug leej niam siab zoo heev li os. Kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob kuv yeej tsis tau hauj lwm kiag li thiab. Me ntxhais, wb hmoov tsis zoo es wb khwv ciaj khwv tuag xwb os. Yog koj hlub kuv tiag, koj nrog kuv mus ua si xwb. Tsis tau, kuv hais tias tsis mus ces tsis mus xwb los mas. Kab Noog, koj nyob kuv pab yuav dej los peb haus na. Ua li ntawd. Ntxhais, cas koj yuav hnav zoo ua luaj li, npaum nkaus yuav mus seev cev xwb, qaub ib ce ua luaj li lauj. Tej zaum hnav li no xwb, tej zaum koj yuav nyiam lawm thiab no. Hnav zoo ua luaj li koj ko tsam kuv tus tub tsis phim koj. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawj qhia kuv ua neeg thiab. Koj niam koj txiv txawj txawj qhia koj es koj zoo zoo nkauj koj thiaj li tham coob leej coob tus puas yog? Koj hnov leej twg hais tias kuv no tham coob leej ntau tus no? Koj hais tias koj tsis tau no los? Kab Noog, ua li cas rau koj lawm mas? Tsis txhob muab xav los ua kev chim. Koj los koj zoo li koj niam, koj niam nyob ob niam tub phem ib yam nkaus. Cas koj los av tas na? Twb yog tsheb phoom kuv na. Tsheb phoom koj, koj phoom tsheb. Tsheb phoom kuv xwb los phoom awv no na.